mandi dia guys, langsung bobok cantik. Nah, dengar gak, kedengeran gak suara mendengkurnya tuh? Nah, jangan kaget ya kalau kucing kita mendengkur. Itu tandanya kucingnya nyaman berada di dekat kita, merasa tenang, merasa nyaman, makanya tidurnya mendengkur. Siapa aja nih yang kucingnya kalau tidur mendengkur? Awal-awalnya juga aku kaget kucingnya mendengkur. Ternyata hampir semua kucing kalau aku bawa masuk ke rumah, peliharaan aku yang di depan, aku ajak tidur sama dengkur juga. Kirain penyakit, pas aku sharing-sharing di Google, ternyata itu alasannya kucing mendengkur karena nyaman dekat dengan kita. Bobo cantik.